D'où l'importance de bien protéger son jet, les gars. C'est que là, il est resté quelques temps à l'ombre, ombragé, plus ou moins protégé. Mais vous voyez, tout le pollen, ça va, c'est juste de la poussière. Mais surtout les plastiques et les peintures, elles peuvent vite se ternir. Donc si vous stockez à l'extérieur, une bâche est vivement conseillée. Vous n'êtes pas obligé d'acheter les bâches d'origine Sidou comme on voit là-bas. Hein. Vous pouvez acheter ça, bien les sangler, surtout si vous l'hivernez. Et puis voilà, ça fera l'affaire. Hein.